Panama Singsa Patimung Patika Rajakor Aguliwa Nok Joroi Tongthani Umor Shoksugia Bwrwi Khoroktam Tei Jela Khorokni no Romkha Naimui Thangrok O Nok Joroi Tongthani Bahaikhe Kephek Manui Jalai Tonglaimani Patimung Krishnanogorni Chhatra Sangha Golini Acharya Nukhungo O Nukhungo Tiprajwk Bwrwi Khorokni Nokbara Tonglaimani Salbrumno Jela Bwrwi Thanglai Suklailaiyo Abono Tiyui Noksano Garini Khamo Kwbangma Sungmung Achayui Naijom Laithani Yagulo Jela Khoroknai Bwrwi Khoroktamke Kephek Manui Jalai Tonglaimani Manjakha Borong romai frungna naithini borok setebo dabai chopramnani nailaisu bwrwi khoroktamrok okoktumano salthang thanao rohorjaka noksanogari koksiljaka nokchoroi tonina sikang bebakno jeri nailai thaiklayo tamni hinke krishnanogor kitingino umor shoksuge kwbangma rungsrungnai rok brown sugar heroin hai kephek manirok tijakhe tonglaibayo abono tiyei naimuthangrok belaino hus khlai riya hinke tebo kaham rungsrungnai rokbo aro klugi thangai mano hini koksiljalakya Saya kira apa rumah? Muda kira. Muda kira apa? Pick up dah. নাটক করে মুখ ডাকছে তোর ভিডিও উঠছে না পাঞ্চর গড মাই স্কুলানে ও শিব পড়ি না